Ёлдашлар, бугюн шунда жыйылмакъны маънасы, шу ёлну гьакъында жыйылгъанбыз. Шу ёл 65-нчи йыллар этилген ёл шу. Шу ёл бир республиканского значения. Шу относится этип прямо этот, Министерство автомобильного хозяйства Республики Дагестан. Шуну ремонтировать этме герек шу организация. Мунда сёзлер юрюлме, сельсовет этме герек, район этме герек. Районда сельский администрацияны шу ёлгъа бир отношениясы болар. Биз сельский администрациягъа обращаться этгенбиз нече керен, республиканский органлагъа да этгенбиз. Бу бугюнге ерли шу ёл гьакъындан бирев де гелип, шунда шуну онгарайыкъ, этейик деген зат болмагъан. Шу саялы биз дагъы чыдап болмай, халкъгъа тилеп, айтып, адамлагъа да: «Бугюн жыйылыгъыз, сизин атыгъыздан обращение этейик республиканы руководителине», — деп, шолай ойлашып, бугюн биз шунда халкъны жыйгъан эдик. Муна бугюн мен айтагъангъа гёре, мен чакъырып гелтиргенмен муна ата гишини, Ака Кумук. Шу мен айтагъанны этип гелген, шунда сёйленген затланы барын да мен шогъар айтаман, салсын интернетге. Шогъар бары да гьакимлер де къарасын, гёрсюн. Шулай ёллар, шулай бузукъ ёллар Северный Кавказда бир ерде де ёкъ. Бу сагьат лап тавну башына чыкъгъынча асфальт этилген башгъа ёлларда. Шу ёл уже 65-нчи йылдан бери этилгенден берли 1 метрге асфальт да салынмагъан. Шу ташлангъан, ташлангъан, чангъа да батып, шу ёлну эки къырыйындагъылар муна шу кюйде яшап тура. Ёлну тёбен янында садиклер де бар, школалар да бар. Яшлар язда чангъа батып школагъа бара, къышда балчыкъгъа батып юрюй. Ондан къайры да мунда юрюй общественный транспорт. Ёлну бузуву саялы общественный транспортда юрюме сюймей. Къышда ёл дагъы да бек бузукъ бола. О саялы биз нече керен де письмолар язсакъ да, обращаться этсек де уьстдеги гьакимлеге, шолар бугюнге ерли бир зат да этмеген. Гьалаллар да буквально бир-эки жума алдын муна биз алты гиши юртдан, юртну главасы да, заместители де, мен де къошулуп, муна Абзайыр бар эди, ону Агъарагимов Мурат бар эди. Биз барыбыз да бардыкъ министерство, этот, строительство, этот, дорожного хозяйствогъа. Шонда барып айтдыкъ биз: «Эй, ёлдашлар, шу сизин ёл, шу ёл шу замандан бери бир зат да этилмеген, шу ёл бек бузукъ, машинлер де уже гьайдап болмай, дорожный разметкасы да ёкъ, бир заты да ёкъ. Шону асфальт этмесегиз, халкъны положениясы, туберкулёз къабынажакъ халкъгъа. Яхшы тюгюл, мунда къавгъа барагъан сюрювлер де юрюй. Ону туягъы булан мунда башгъа аврувлар да гелме бола. Шу ёлну тюбюнде яшайгъан халкъ шулай къыйынлы гьалда турса, сиз шогъар къарагъыз», — деп, биз шолагъа баргъанда тилемеге, шолар бизге айтды. Сизден къайры шунда кагъыз язгъан гиши де болмады. Бирев де шунда обращаться да этмеген деди. Может, этгендир, этгенин биз инанабыз, тек этмеген деди шолар. Ондан къайры да олар айтды: «Биз, — деди, — быйыл шону, гелеген йылгъа биз шону плангъа къошуп да болмайбыз», — деди. Мен олагъа письмо язгъан эдим. Шулай, шулай бузукъ положение, къарагъыз деп. Шо письмома да магъа ответ берген шолар, 2021 йылдан 2025 йыл, шу аралыкъда биз къарама болабыз шу ёлну этмеге деп. Шолай ответ берген, шолай ответ де бар. Гьы, письмо бар, шолай берген. Биз шонда гёрсетип айтдыкъ. Шу условиялар булан сиз этеген, шу йыллагъа этеген затлар къыйышмай. Ёл бек бузукъ, положениясы къыйын. О саялы сиз бираз чалкъашдыргъанны сюейик деп. Шолар айтды: «Быйыл да болмайбыз къошмагъа, гелеген йыл да болмайбыз, 20-нчы йыллар, может, къошуп берсек ярай», — деген затны айтды шу плангъа асфальт этмеге. Мен шу заман айтдым шолагъа: «Сиз быйыл 5 миллиард акъча алгъансыз. Шу 5 миллиард акъчаны не уже шондан чыгъарып болмай эдигиз бир азгъа артама шу бизин ёлну асфальтировать этмеге? Сиз сизин оьзюгюзню ишигизге гёре, сиз шону гьар йыл ремонт этме герексиз, шо сизин бойнугъуздагъы иш. Неге биз чыдама герекбиз гьали де бир 3-4 йылгъа сиз муну асфальт этип?» Шонда шолар айтагъан кюйде сиз гьали болгъунча обращаться этмегенсиз, бизде бир затыбыз, кагъызыбыз да ёкъ, бир затыбыз да ёкъ. Биз шону гьалинде ойлашарбыз, этербиз, къарарбыз деген затланы да айтды. Ну, уверенный кюйде шолар шону айтмады. Неге, къачан этегенин айтмады. Шо бизге берген кагъызгъа гёре 2021, 2025 йылда этербиз деген зат болгъан. О саялы бизде гьали шолай болгъан сонг, шолар да шолай этген сонг, биз халкъны чакъырмагъа, халкъгъа англатмагъа шону борчлу болдукъ. Гьар заман адамлар да айта, ёлукъгъанлар да айта, башгъа адамлар да бир-бир сёйлей, айта, англата бир-бирине, бу ярайгъан зат тюгюл деп. Действительно ярайгъан зат тюгюл. Муна гьали биз шу видеообращение этебиз, Васильевге этебиз. Шуну биз интернетге де салажакъбыз. Шолар да гёрсюн. Шу ёлдагъы бары да чангны да снимать этип, шону да йибережекбиз. Бир определённый заман къарарбыз. Сонг олар не айтар? Сонг шолар биз айтагъангъа рази болмай буса, этмей буса, бизин чакъырып англатмай буса, шуну биз этегенин де билдирмей буса бизге, бир дагъы керен жыйыларбыз, айтарбыз: «Эй, сиз къарамай бусагъыз, биз сама, биз гьайыбызны этейик», — деп. Мен айтагъанымны айтдым, дагъы сёйлеме сюеген гиши бар буса, сёйлегиз. Башгъа вопросларыгъыз бар буса да, шу ёлну гьакъындан мен сизге жавап да берип къояман. Соравугъуз бар буса, муна Шапиажи ялгъан айтма къоймас. Письмо да онгаргъан эдик. Шапиажи оьзю айланып, Аллагь рази болсун огъар, эринмей, школалагъа да, садиклеге, директор школалагъа, барына да къоллар да салдырып, шолай письмо да йибергенбиз. Районгъа да йибергенбиз. Мен оьзюм эки керен правительствогъа шу ёлну гьакъында письмо алып барып, приёмныйни бергенмен. Уже 5-6 йыллар алдын даже. Бугюнге ерли этилмеген бир зат да ёкъ. Дагъы сёйлеме сюеген гиши бар буса, айтма сюеген гиши бар буса, Наби. Наби, гел. Гел, гел. Сёз бериле Койчакаев Набиге. Тюз айта Пахрутдин, действительности шу ёлну гьакъындан биз де баргъан эдик шонда. Уьч керен шонда ёлдашлар булан группа, шу ёлну вакиллери болуп, шу Аркас ёлну. Шу ёл действительно республиканский ёл. Шогъар юртну глава администрациясы бир трактор да салмагъа, бир чакъы тёкмеге де ихтияры ёкъ. Неге шу ёл собственности дорожное строительство Республики Дагестан. Шо саялы биз баргъан заманда шонда бизге айтды. Муна ана Абзайыр гьажи бар эди шонда, дагъылар да бар эди. Районну главасы Кизиев Камил, шонда кагъызлар йибергенбиз. Шонда проектлерин этмеге айтгъанбыз. Шу ёлну асфальт этежекбиз. 18-нчи йыл, 19-нчу йыл шуну этип битдиребиз деген эди. Гьали эшитебиз, Пахрутдин айтгъанлай, кагъызын да охудукъ. Къайда шу кагъыз, бираз? Шо кагъызда язылгъан, шо дорожный, республиканский дорожный строительство затда, шунда язылгъан, шунда. Къаражакъбыз, этебиз деп язылмагъан. Къаражакъбыз 21-нчи йылдан 25-нчи йылны арасында. Англаймысыз? Шолай деп айтагъан зат, этебиз деп айтагъан сёз ёкъ. Просто адамланы башын чырмай. Шо заман биз баргъанда айтгъан эди, этебиз деп, 18, 19-нчу йылны ичинде. Гьали олар вообще бир кагъыз да бермеген, оказывается, бизге ялгъан айтгъан халкъгъа мундагъы. Гьали бу артда гелген кагъызында да, Магьачкъаладан гелген, мунда да айта, къаражакъбыз дей, 21-нчи йылдан сонг. Шолай болгъан сонг, шунда только бир зат бар. Халкъгъа мекенли кюйдегилей англатып ишни де, бир гюнге салып жыйынны да, уллу общий жыйын этип, мекенли кюйдегилей главаланы да чакъырып шунда айтмагъа тарыкъ. Я да этемсе этсин, этмеймсе, башгъа чараланы гёрмеге тарыкъ, оьзю халкъ оьзюню защита этейик. О бир. Экинчиси, Аразали, шу ерде гиччи яшлар бар, эретургъан. Шулар да чыкъгъан шунда мени гёрмеге чыкъмагъан. Шулар да уьюнде сёйлейгенге, уллулар, очарда сёйлейгенге, шулар да англап геле шунда. Я, ёлубузну асфальт этежек, палан болажакъ, тюген болажакъ, арив болажакъ деп. Тек гьакимлер оьзлер халкъны башын чырмап, шулай алдатагъангъа олар билмей, англамай. Тек шулар гьали 5-6 йылдан почти что школаны битдиреген бола. Школаны битдиргинче шулар туберкулезный аврувданмы, яда не затданмы, бир сакъат бола шулар. Шундагъы чангны, затны, бары да затны шу ичине гетип. Дёрт де янында шу якъда бары да действительно бар. Школалар бар, детсадлар бар. Я дагъы болмаса, гьар заман шунда эртенден ахшамдан турагъан халкъ бар чы шунда. Неужели гелип къарамай ярамай? Шу ерде бармы бу сагьат гьали сельсоветден гелген адам? Ёкъ. Неге гелмей шолар? Къайда? Халкъ саялы ишлей буса, халкъ саялы зат эте буса, неге гелип шунда халкъны оьзюню сорап, ола шулай зат бар, шу зат сизге яхшымы, яманмы, шуну этсек нечик болар, неге сорамай? Шу ерлерин неге англамайсыз шуну сиз? Биревлени бетине этип сёйлемейбиз, биревлер къардашым деп сёйлемейбиз, биревлер къурдашым деп сёйлей. Къачан болгъунча турма тарыкъ бу кюйдегилей? Действительно, шу орамны этмеге заман гелген чи. Алда коммунистлени заманында шу орам зат тюгюл эди олай. Гьали шу как центральный орам болуп къалды. Юрт ичинде юрюй эди, тавгъа юрюйген машинлер де. Гьали мунда юрт оьсгенден кийин, юрт кёп бек гьали оьсген. Шунда, шу ёлда, затда, шу бу сагьат шу республиканский ёлда. Действительно, общий булай алгъан заманда медицинский янындан бириси авулда авругъан, шунда авруйгъанлар кёп. Яшлар да кёп, уллулар да кёп. Так шогъар ким гюнагьлыдыр? Бизин гьакимлерибиз гюнагьлы. Шо саялы шунда, Пахрутдин, общественный, юртну башын тутгъан бусанг, мен тилевюм, кёбюсю адамлар, по-моему, шунда шогъар да рази. Действительно тюз затны этгенсен, буса шогъар разибиз. Дагъы да бир дагъы керен шу гьакимлерибиз ёлугъуп, окончательно ахырынчы керен ёлугъайыкъ, дагъы да айтайыкъ. Этмесе, башгъа чараны гёрейик. Муна шо мени. Ёлдашлар, мен сизге бир зат айтып къояйым. Мен буквально бир ай алдын юртну больницасына барып, совещаниясы юрюлюп тура эди. Барып шо больницадагъы докторлагъа айтдым: «Эй, сиз юртда докторларсыз, бары да халкъдан эсе сиз яхшы билесиз шу ёлну положениясын, шу аврувланы нечик болагъанын сиз менден де яхшы англайсыз. Ярай буса, сиз де къошулугъуз», — деп, главврачгъа мен даже барып совещание тиледим. Сиз де къошулугъуз, этигиз шугъар, шу ярайгъан затны учагъын деп. Муна англашылмайгъан зат да ёкъ. Бары да англай, бары да халкъ, ну, ким буса бирев учун башын тюз этмесе де болмай. Муна Малик, муна кёп арекде яшай буса да бу ёлда. Ярай, Малик. Арек тюгюл, неге бола? Малик. Арек. Уьстюне бара, бары да чагъы. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Мен айтайым эки сёз. Ярай, ярай. Гертиден де, шо ёл тюп янында биз де яшайбыз. Шунда сав ёл чанг юрюйген, бары да чанг. Тюпге багъып да бара. Ел не якъгъа багъып къакъса, шо якъгъа багъып бара. Мен мунда айтма чакъы сёз де къалмады. Бары да яхшы затны мунда Пахрутдин агъай айтды, Наби агъай айтды. Мен бары да къазанышны чакъыраман. Ягъар авулдан уруп, Бетти авулдан башлап, барын да. Шу ёл саялы бары да халкъ чыгъып, демонстративно. Тарыкъмы барып Василийге эретуруп площадьда? Незаконный тюгюл, законный митинг этмеге. Ким ёлланы башын тутгъан буса, республиканский уровеньде, шогъар выговор язсын, шогъар деп айтып. Де, шону да тарыкъ буса, ишден къуваласын шону деп айтып. Неге, шолай гьакимлер бизге тарыкълы тюгюл. Гёрюп турабыз, 200-ге ювукъ гьакимни туснакъгъа салып тура, муна шулай затлар саялы. Биз чакъырабыз шоланы да гелип шуну къарасын ёлгъа. Бу жамаат бизин жамаатыбыз. Бу жамаат авруса, биз авруйбуз барыбыз да. Ёлну этме тарыкъ. Шунда эсиме геле, Пахрутдин агъай, шуну чакъырып, докторланы да, заключение шолардан алып, чакъырып ГАИ-ни де, шолар ёлгъа къарайгъан затгъа, тюзюнде де, къынгырында чокъму, шолар жавап бере. Шоланы чакъырып, протокольный этме де этип шону, тарыкъмы къайда, Василийге язма тарыкъмы, язып берме тарыкъ, прокуратурагъа язма тарыкъмы, язып бермеге тарыкъ шоланы. Я мунда тыныш алмагъа чы болмай. Гетгенми, алдын хабар да болду, 6 миллион акъча выделенный шуна деп айтып айтагъан сёз де болду. Ну, гьариси гьар затны да айта, асфальт документ булан деп де айта, о ерни мекенли билмейбиз, барын тергеп къарамакъ тарыкъ, Пахрутдин агъай. Сиз общественный советни башын тутгъан адамсыз Къазанышда. Сиз айланыш этигиз, ярай буса. Тилейбиз сизге, биз барыбыз айланып болмайбыз. Сиз айтгъан кюйде этебиз, Аллагь буюрса. Муна Наби агъай бар, дагъы да уллулар бар, муна Назирутдин агъай бар. И Атагишиге де тилев, сен шунда болгъан жыйында сен сал. Сагъа ким давление этсе де, Путин давление этсе де, сен бизге билдир. Биз шону, сени артындан биз чыгъабыз, сен салгъан видеолагъа да биз разибиз сагъа да, муна Пахрутдин агъайгъа да. Дагъы айтмас къалмады, баракалла. Дагъы, Абзаев. Геле, бир-эки сёз сен де айт. Ассаламу алейкум. Шу ёл 65-нчи йыллар, муна шулай заман этилген, шулай. Шо заман этилген. Шу ёлну ягъында планлар ёкъ эди, авлакълар эди, ташны эди. Бир чанг да ахтарылмай эди, нормальный ёл эди. Гьали бу якъда яшай где-то нече хозяйство бар? 180 хозяйство бар. Ёлну уьстюнде участок, ёлну тюбюнде. Дагъы да кёп, о узун гете ёл. Яз боламыса, мен бу якъда ёлгъа ювукъдаман. Яз боламыса, сююнч ёкъ. Язбаш боламыса, сююнч ёкъ. Чанг. Гюз боламыса, сююнч ёкъ. Гьав. Шунда специальный школа, средний школа бар шу ерде, бир школа. Иштеген этмей. Мен терезеден гёремен шу яшланы. Тротуар ёкъ. Бу бирлени ягъында, шо Ибрагьимлени ягъында. Юрюп машинлер, нече керен машинлер, яшлар машинлени тюбюне тюше къалгъан. Йыгъылып, сокъма ёкъ чу ери, битип къала. Я бир инфраструктурагъа, начиная шу местный администрациядан, районный администрациядан, республиканский органлардан да ёкъ. Мен барып шоланы барын да гёрдюм. Сен неге гелгенсен дей шунда. Дагъы Къазанышны проблемаларындан къайры дагъы гишини проблемасы ёкъму дей. Мунчакъы ёл этгенбиз дей, Бетавулгъа барагъан ёлну. Къалгъан юртлар да бар дей. Къалгъан юртлар нечакъы бар? Бу чу тав район чакъы, беш район чакъы, беш район чакъы бар Къазаныш. 18 минг население бар. Оьлюп къалма тарыкъ мунда халкъ. Гьакимлеге айтаман, районный, Изиев Камилми? Къазанышда Умаханов Камилми? Сиз чечме тарыкъсыз, мен республикагъа барма тарыкъ тюгюлмен. Сиз айланма тарыкъсыз. Положенный кабинетге де гирип, кагъызын да алып. Гьа, ёлну бегит дей. Замминистр «Автодор» замы. Ёлну бегитигиз дей. Авто, республиканский. Бакъ, мен бегитсем, мени тузакъгъа саласан деймен мен. Сен бегит дедим. Гьали артда айтдым шу, мен гелегенде Камилге, главагъа, шу ёлгъа дагъы грейдер салма дегенде. Не ихтиярынг ёкъ мунда сени. Олар гелип оьзлери къарасын ёлгъа. Сонг къарарбыз артына нечик болур экен. Мен битдим, нетейим, барын ялкъдым сёйлей туруп. Да, действительно, Абзаев шулай затланы айтды шонда. Камилге де действительно айтылды, мен де айтдым Камилге: «Камил, раз сени ёлунг тюгюл буса, сен мунда ёлгъа чакъалар тёгесен, о чакъаланы бары да чанг айлана. О сен тёге деп чакъаланы орнундагъылар да къарамай, чакъаланы да тёкме», — деп айтдыкъ Камил. Дагъы ёлгъа Камил къарамай шу. Дагъы сёйлеме сюеген гиши бар, Далгьат. Неге? Не дейсиз? Башлашысан. О башгъа чакъ. Ассаламу алейкум. Сёз бериле Далгьатгъа. Ассаламу алейкум, Къазан жамаат. Муна айтагъан сёзлеге де тынгладыкъ. Нечакъы боламыса, тюз затны айта. Дагъы артыкъ тюз айтылып да болма да болмай. Алдымда сёйлеп гетген Абзаев айтды. Бир гьаким де юртну башындан башлап бири де ишлемей. Ишлеймиса, шу даражагъа бизин юртубуз чыкъмажакъ эди. Оьрдегилер де ишлемей. Бизин гьакимлерибиз юртну башында, оьрдеги гьакимлер гелгенде, къартында къартыллавукъда гирип, шулай этип къайда гирегенин де билмей. Дандерекни йимик бир дёрт де ягъында. Не этсен, шу бу халкъны арасында яшайсыз, уьюгюзге де осун. Дагъы да гелеген яшларынг да яшажакъ. Тошунгну да чыгъартып айланагъан орнуна, лабай чыкъгъан йимик айланма тарыкъ тюгюл чю. Требовать, мени жамаатым къоймай деп айтмагъа тарыкъ чы. Дагъы болмагъан сонг. Гьар гюн къоймай, о якъгъа да оьтесен, бу якъгъа да оьтесен, гюнде беш керен сама да оьтесен. Ярай чы, къарамагъа да, азмаз сама да жамаатны масъаласы болгъанда. Дагъы не деп айтайыкъ? Кёп болуп жыйылып, дагъыдан да дагъы требовать этейик. Мен айтылдым. Кёп сав бол. Тюппе-тюз айтайым шунда айтылмагъан. Кёп сав бол, баракалла. Апалыкъ. Иран шагьары гелсе де, бир-эки сёз сен де айт. Аявлу къардашлар, 80-нчи йылдан берли шу уллу ёлну уьстюнде яшайман. Шонда бир-бир ерлерде, шонда гиччи яшлар, спортзалгъа гелеген яшланы гёремен. Бир-бир уллу КамАЗлар оьтген заманда шо яшлагъа языгъым чыгъа шонда. Гёрюнмей къала индемей. Шо КамАЗлар тап да гетмеге бола шонда. Шончакъы да шо къайдалы чанг бола. Ярайгъан зат тюгюл. 10 йылгъа бизин савлугъубуз бузула шу чанг саялы. Шо къайдалы муна нече адам шо къайдалы муна. Шапажиге бирев гелип айтгъан болгъан: «10 йыл оьмюрюнг сени къысгъа болажакъ», — деп айтып. Неге бола деген. Шу чангны уьстюнде турагъангъа бола деп айтгъан шо. Яшлар. Дагъы о къайдалы яшланы савлугъу бузулажакъ. Кёп сав болугъуз. Сёз бериле Назрутдинге. Ассаламу алейкум барыгъызгъа да. Хош гелдигиз бизин якъгъа. Кёп болгъурлар. Шунда айтылагъан затлар бары да арив сёзлер айтылды. Ким де не де оьзюню мнениясын башгъа ялгъан айтмай, бары да тюппе-тюз айтды айтылагъан зат шунда. Ялкъдыкъ бу чангдан, действительно инжинип турабыз шу чангдан бек биз. Нечакъы заман бола, шу якъгъа гёчгенли асфальт эте, шу якъны асфальт эте дагъы деп, гьар йыл къаравуллайбыз шу ерни, асфальт этеген гиши ёкъ шу якъны. Яшланы гьакъындан айтгъан заманда да тюппе-тюз айта, яшлар да уьстю, янгур явса, хылавгъа бата. Гюн чыкъса, чанг бола. Я бу авулда турмагъа ярамайгъан йимик, шо къайдалы даражада бу сагьат ичинде. Я тез-тез нечик этемсакъ да, тез айланып, шу ёлну асфальт этеген кюйде этдирмеге тарыкъбыз, барыбыз да жыйылып. Ёлдашлар, къара, шулай зат бар. Баракалла. Быйыл уже гьали август айдан башлап формировать этилди бюджет республиканы. Шо бюджетге гелеген йыл этилинеген ишлер, муна быйыл гьали салына бюджетге. Гьали муна август ай. Биз бираз гьаракат этип айлансакъ, муну проектлери де этилмеген, мен англайгъан кюйде. Проектлерин этдирме герек. Проектлерин этдирмесе, бу нечакъы бюджетге салынагъан сметаны билип болмай. Давай шулай этейик. Къошайыкъ, этейик комиссия, бир уьч-дёрт адамдан комиссия этейик. Янгы бир магъа тапшуруп, арекге чыгъып къалмагъыз. Мен де тюшемен башыгъызгъа, бир ерге де къачмайман. Къайда барма тарыкъ буса бараман, къайсы ерге барып сёйлеме тарыкъ буса сёйлеймен. Этейик. Шу тез заманны ичинде шу проектно-сметный документациясын этдиртейик шуну. И гелеген йыл, Аллагь буюрса, 19-нчу йылгъа шуну асфальт этегенге финансированиени гийирейик. Шуланы этмей буса, шулай этейик. Чакъырайыкъ Санэпиднадзорну республиканский. Чакъырайыкъ ГАИ республиканы, бу ГАИ къарама герек, ГАИ бере предписание ёлну гьакъындан. Соответствовать этеми категориягъа шу, этмейми? Санэпидстанцияда инспекция къарасын чангъа, шу чангны тюбюнде яшама яраймы? Сонг обращаться этейик прокуратурагъа ёлну гьакъындан. Санэпидстанция да къарамай, ГАИ де къарамай, бирев де къарамай, Дагавтодор да къарамай. И шону барын да биз Васильевге муна прямой обращениебизни салайыкъ, айтайыкъ, англатайыкъ. Бизге нечик этемиса да 19-нчу йылгъа шуну финансирование гийирсин, ёлну этмеге. Бу йылгъа 5 миллиард акъча республикагъа гелген, гелеген, бу дагъы да кёп де гелир. И бизин ёлну да къошсун, бизин ёлну да этсин. Биз де башгъа адамлар яшайгъан адамларбыз, юртда яшайгъан адамларбыз. Шулай къолайсыз ёл Северный Кавказда дагъы бир ерде ёкъ. Тавда тем более. О саялы сизин атыгъыздан, сиз ихтияр беремисагъыз, биз шолай обращение этебиз республиканы руководителине. Шогъар дагъы да. Эй, о мрамор машинлер асфальтын къоямыз энни. Шонда яраймы, къошум этме яраймы бу айда? Гьали, например, шонда айтагъанны этмеймиса, сиз гьали къара, общественный советни председателисиз гьали. Шо сизге тынгламаймыса, шо Буйнакский районну главасын бирев де сайламагъан, бир гитче бурлар барып сайлагъанбыз районну глава. Бир депутат сама сайлагъанбыз, Народный собраниеде олтургъан бирев сама сайлагъанбыз шуну. Бизге, къазанышлагъа, оьзлеге, Васильевге айтайыкъ, бизге къойсун, оьзюбюз салайыкъ, къазанышлагъа, шунча Северный Кавказда уллу юртдан биз контролировать этме тарыкъ тюгюлбюз. Районну главасы Къазанышдан болма тарыкъ тюгюл. Шо вопросну салайыкъ, Васильевни ал, этмеймиса, шуну бары да орамны асфальт ярым метр салсын. Гече юхламай къайдан тавуп сюйсе салсын, она гелген миллиард акъча бар, 2 миллиард. Этмеймиса, районну Къазанышны салабыз, шуну барыбыз да чыгъып, алып атабыз вообще районну да. Бары да шону къарамайгъан депутат да, бары да лап болсун бары да. Шолай вопросну салыгъыз. Она шогъар сайлайыкъ. Разимисиз шо мен айтагъангъа? Гётеригиз къолугъузну, разим. Шолай этейик, она ахырына шону къошугъуз. Сиз айтагъанны этмеймиса, шолай этейик. Ишлеп болмаймыса, тайсын, гелип муна айтсын, яда, эй, магъа бермей десин. Бизге бермей акъча деп айтсын. Къая, бир заман айтгъанмы шунда, бир гьаким халкъны алдына чыгъып? Бизге бермей акъча деп айтсын. Бары да затгъа менден башлап биз оьзюбюз айыплыбыз. Оьзюбюз айыплыбыз. Депутатлар да айыплы, шунда яшайгъан оьзюбюз айыплыбыз. Барыбыз да гьали болгъунча чыдап туруп. Интернетге ону салма, муну салма деп, Следственный комитет къайда, неге къарамай, ёлда нарушение ясаса, Следственный комитетде, прокуратурада неге къарамай, чангны бары да гиччи яшлар тыныш алып, олай бары къырып тайдырмагъа деп цель салгъанмы бизин барыбыз да? Ону салма, муну салма деп эле. Къарасын, ийислеп бары да, чакъанда, ёлунда. Дагъы да ёкъ. Сен независимый адамсан. Сизге де тарыкъ гьакимлер айтагъан зат. Бугюн бир депутат да сайланмагъан шу юртда, бир глава да сайланмагъан. Бары да ялгъан, шо саялы, ялгъан саялы шолар да халкъны гьайын этмей. Шо обращениеге именно шону гьакъындан да яз, шонда. Шону къош артына, Васильевге, шону орусча этейик обращение. Убрать вообще главу и всех, кто несёт ответственность за здоровье наших жителей. Самое большое крупное селение истребляет народ. Невидимое это оружие чё. О чу биз ишлетип къойгъан, ону къырылып, раговыйларда авруп оьлсюн бары да деп ишлетип этген чы ону бары да. Этмей ону. Главаны гьали бу шо атын билмей бирев де. Яхшы. Шуну булан битирейик. Ёлдашлар, гелгенигиз саялы да кёп сав болугъуз, баракалла. Шулай биз барыбыз да оьзюбюз ортакъчылыкъ, оьзюбюз гьайыбызны этмесек, гьукумат, гёресиз, нечик якъгъа бара тура. Шулай тарыкъ заманда, тарыкъ дегенде, жыйылма герек дегенде гелигиз, эрингмегиз. Муна гьали ярым сагьат, бир сагьат тас этген учун бир зат да болмай. Аллагь буюрса, биз шу ёлну гелеген йылгъа асфальтгъа этмек учун къошмагъа не зат этип боламысакъ да этербиз. Болмаймысакъ, бирдагъы сизге жыйып айтарбыз. Биз айтагъан зат оьтмей, бирдагъы жыйылайыкъ, этейик, гьакимлени оьзлерин чакъырайыкъ. Шуну булан. Эй, эй. Бираз къоюп къояйыкъ, къоюп бажармай. Муна къара, Пагьуртдин, шулай зат бар, къара. Токъта, къой, къой, гелмеймен, къара, о просто выступление тюгюл. Гьали шунда, бираз шунда зат, биз тюзетмеген бир затлар бар. Шунда тарыкъ буса да, тюгюл буса да, шо зат администрацияны да чакъырма герек. Бизинки вакиллерибиз, затлар, депутатлар, авул депутатлар. Олар къайдадыр? Сен сайлагъансан. Шоланы къайдан сайлагъанман? Сайламагъанман, билмейсен чы. Шону, шолар обеспечивать этме герек, шуну халкъны жыймагъа. Биз янгыз мунда алты гишиге бу ёл тарыкъ. Уьч савлай юртгъа тарыкъдыр. Шолай болгъан заманда тарыкъ буса да, тюгюл буса да, айтма тарыкъ эди шолагъа. Гьажи, мен сагъа бир зат айтайым. Шу артдагъы депутатлар незаконно сайлангъан. Муна Мустапа эретуруп тура. Шу депутатланы, мен де депутат эдим. Биз уставны алышдырмадыкъ. Депутатланы шулай сайлай деген затны, главаны да, уставын биз, главаны депутатлар сайлай деген затны биз принимать этмеген эдик. Шону гьакъында нечакъы эришивлер де болду, зат да болду. Юртдагъы биревлер эрише турайыкъ деп, мен де ялкъып шону къойдум. Неге къоябыз? Бизин юртдан неге салмай шону главаны? Неге салмай? Народный собраниягъа неге салмай Къазанышны? Бир ерде салмай Къазаныш барып, кимге жаловаться этип, биревню барып айтып болмайсан биз аны. Къазаныш ёкъ. Вообще бир властьда Къазаныш ёкъ. Неге тюгюл, шу бизин осаллыгъыбыздан, биз индемей турагъангъа бола бары да. Биз муна шулай чыгъып, оьзюбюз къыйыныбызны айтсакъ, шолар англажакъ. Къазаныш тербенип тура. Бары да къоркъа Къазанышдан. Къазаныш тербенсе биле, бары да чечилеген. О саялы зат этигиз. Ярай. Муна къара, муна бывший глава администрация, муна къара, оьзю муна бар заман этген бывший. Дагъы да ким биле, может, болар о, дагъы да, дагъы да шо. Мен айтма сюеген зат, бек арив хабар, бек арив лакъыр, действительно болма тарыкъ зат, болмаса ярама да ярамай. Бек арив зат айтды, мен бир затны къошуп къояйым шу ерде. Айтылмагъан зат, айтгъан зат янгыдан повторить этген учун бир зат да болмай. Комиссиялар да болду, пакъыр, биз де яздыкъ, 1000 адам къол салып да, эки-уьч керен гетди шо якъгъа, кагъызлар да гетди, башын тутгъан. Шо заман мен ишлегенде, ондан алда да Агьмат баш къыргъын деп къоябыз. Шо башына тюшюп алып барды кагъыздан 1000 подпись. Бир затдан да чорокъ ёкъ. Бир добавка этип къоя шу бары да этилген затгъа. Комиссиядан да ёкъ. Бешевюн жыйып барсагъыз да ёкъ, шунда 10 жыйылса да ёкъ. Шогъар ахырына языгъыз. В конце до концов, срокда сал, шунда гелип, шо вопросну чечмеге сиз айтагъан Изиев Камилни мен де танымайман, шону бир керен айтдым. Шо да гелип шо вопросну чечмеге бизге, вопросну чечебиз деп сёз бермей буса, шо протоколну артына язасыз. Ну, если поддержка этсегиз. 1000 адам Къазанышдан, айтагъан сен 18 000 адам бар деп. Шо адам 18, 17, 18 000 адам шунда бар, мен гёргенмен, билемен. 1000 адам шундан юрюп, салайыкъ срогун да, 10-й там августда юрюп бинасына гетер. Всё, битди. А биз этеген комиссия, сен айтагъан комиссия 50 керен этгенбиз. Ёкъ олардан пайда, валлагь бар да. 1000 адам шундан юрюп чыгъайыкъ, кольцогъа багъып, Анжиге барабыз деп. Шону да ахырына бир срок да салайыкъ бугюн. Ёлну бегитмеге тарыкъ. Ёлну автоматически бегилежек. Юрюп ёлгъа чыкъса, Тамам дей, Къазанышдан, дагъы Къазанышдан къайры юрюп ёкъму дей. Районный глава. Мен айтагъан затны этип къарайыкъ. Халкъны тербетип бола чы тюгюл. Мустапа, сен айтдынг, 1000 адамгъа къол салып, юртдан да къалды. Шолар къайда? Бармы копиялары сенде? Менде ёкъ, шо Агьматда болма тарыкъ шо. Так, шоланы да жыяйыкъ. Ону менде ёкъ. Огъар къолуна тутуп, адамларда да бар шолай кагъызлар. Барын да жыяйыкъ. Гьали къара, булай гелген кагъыз бар. Бир кагъыз да ёкъ гелген, не администрациядан, райондан. Ёкъ дей гьали, уста. Сен бар дейсен, олар ёкъ дей. Олар ялгъан айта, олар. Айтагъанны билемен. Оланы, гьей, муна деп айтып гёрсетме тарыкъ чы кагъызланы. Биз дагъы йылгъа салгъанбыз, дагъы йылгъа салгъанбыз деп исбатлап гетип къоя. Шо кагъызланы табыгъыз. Шу Мустапаны бир предложениясы разимен мен. Шо халкъ тербене деген зат бар чы. Шону биз тербенмей туруп, шундан шу бир зат да чечилмей. Она баргъанда Абзал ялгъан айтма къоймас. Къазанышдан бир кагъыз да гелмеген, сени кагъызынгдан къайры дей. Кагъыз бола къала шо халкъ. Шо нечакъы да биз шонда йибердик. Мен де йибергенмен, шу да йиберди. Гьар сессияда, гьар сессияда шо решение чыгъарып да йибердик. Но, однако, бугюнге ерли бир зат да этилмеген. Халкъ тербенмей туруп, шолай багъып, шо бир зат чечилмей. Бар, последний гелген кагъызда республикасы льготда гелди, шону биз салгъанбыз срогун, палан этебиз, только гьали шо 5 километр этебиз деди. Амма этдик шо, къачан? 14 годда. Шондан сонг шуну этебиз, 18 годда шо гелген кагъызда бар эди. Гьали шу барагъан числону салайыкъ дагъы, бугюн барайыкъ, тербенейик барып. Билип, бир гюнде рабочий гюн дагъы да яхшы. Мустапаны предложениясы яман предложение тюгюл. Шо якъгъа тербене деген, халкъ тербене деген. Шогъар сиз рази бусагъыз. Разибиз. Гётеригиз къолларыгъызны, рази бусагъыз, барыгъыз да гётеригиз. Халкъ, шолар гьакимлер этмейип де, барыбыз да дагъы да кёп адамлар да жыйылып, ёлну бегитмеге тарыкъ буса, ёлну бегитебиз. Я, Назир, ёл автоматически бегилип къала, сен билмеген. Шогъар барма тарыкъбыз деймен. Письмолар булан бажарылмай, муна айтып тура. Письмолар булан бажарылмай буса, бары да халкъ тербенип, ёлну бегитме тарыкъбыз. Магъачкъалагъа барагъан уллу ёлну. Гел, бир-эки сёз айт. Шо кагъызлар барагъан, мен шагьатман, 5 йыл шонда ишледим. Бу шагьат. Как общественный совет. Я, тав районларда шунчакъы юртларны етгинчеге бары да ер асфальт дей. Я, ярайгъан зат тюгюл чю бу. Айтагъан кюйде, шо айтагъан. Гёрсетме тарыкъ шо. Давай, сал голосование, заключительный. Заключительный этейик гьали. Болюха юрюген заманда унчукъуллар, коррегаларыбызгъа чанг бола деп ёлну бегитген эди. Биз бир зат этмейбиз. Эситген биз айта, бирев де бир зат этмейбиз шо. Унчукъуллар, коррегаларыбызгъа чанг бола деп бегитген эди. Бизин школабызгъа, детсадыбызгъа, бар затгъа чанг барып тура. Биз бир зат этмейбиз. Чанг ашап турабыз, ашап. Биз бир зат этмейбиз. Биз айтабыз, муна пайдалы жыйылма тарыкъ. Муна къарагъыз. Машинлени, машинлени айдап, шунда алып, юртгъа гелмеге уялып да къоюп гелеген болуп турабыз. Действительно, чанг болмайсан, муна юрюп гелип машинлени. Чыгъарып, шону суратын да чыгъарып, муну гьайдап, шо гётереген чангны шунда. Резолюциясы жыйыныгъызда этилген. Шо предложение къара. Эй, токътагъыз гьали бираз замангъа. Гьали шунда айтылды предложение. Шунда язгъанбыз, этгенбиз, бардыкъ, гелдик, шу бир зат да чечилмей. Гьали шунда шулай предложение болду. Халкъ жыйылып, 1000 адам, бир гюнге числону да салайыкъ. Жыйылайыкъ, шо Хан кёпюр бар чы, Хан кёпюр. Шонда токътатайыкъ машинлени де, шонда юрюп тербенейик арбагъа. Шогъар разимисиз? Къол гётергиз, разилер, мен де разимен. Рази, къол гётергиз. Гьали, гьали шонда гелип чечсин шо. Халкъны алдына гелип, шо ерде башласын уже ишлемеге, техниканы уже гелтирип башласын. Рази бусагъыз, давай числону определить этейик энди. Эртен айтып да, давай конкретно битирейик. Биз шулай конкретно шейни принимать этмесек, шулай ахырына чыкъмайбыз. Чыкъмай, чыкъмай. Давай, къайсы гюн? Август айны ичинде, август айны 15-и болгъунча къайсы гюн? Рабочий гюн. 10-нчу август нечик бола? 10-нчу август. Суббота, воскресенье болмаса. Жума гюн болмай. Жума гюн болуп да. Жума гюн этмейик. Эй. Давай четверг. Тогъузу айта, тогъузу айта, это четверг деп. Дюрмю? Я, мен де бир зат айтайым. Четвергге салмай, шону бола-бола туруп, понедельник салса, иш башлайгъан заманы яхшы болар. Пожалуйста, къайсы понедельник? 13-ю де, 6-сы да бар понедельник. 13-нчю, 13-нчю салайыкъ. Онгарылыгъыз, айрылыгъыз. Бу ишлерде андалма тарыкъ, а так неге шуну маршруткада юрюп болмай, шу зат саялы адамлар барып болмай шу. Бары да халкъ ёлну боюнда деп айтмай. Токъта, токъта, бир токъта. Эй, муна къарагъыз гьали. Олай къара. Муна къара. Олай чыкъгъан сонг, чыгъа бусакъ биз, къолубузгъа бары да кагъызны да жыяйыкъ. Гелген гиши болса алдыбызгъа. Муна къара, шу заманда мен шу кагъыз шу язгъан, шу кагъыз мен сагъа язгъанман. Шугъар сельсовет къол салгъан. Гьали болгъунча къарамадыгъыз. Сиз къарамайгъан саялы биз вынужденный болуп этебиз. Кёпсю йибермейбиз, бары да ишибизни ташлап. Сиз этмеген саялы муна документлер биз сизге йибергенге. Сиз гьали болгъунча къарамадыгъыз. Гьали биз муна, биз гелебиз сизин артыгъыздан. Сиз адамлар жыйылып болагъан кюйде замангъа салып. 13-юнде, 13-юнде. 13-юнде яраймы, разимисиз? 13-юнде рази бусагъыз, бары да халкъгъа да билдиригиз. Мен де тюшемен башыгъызгъа, как общественный совет председатели. Бары да документлени тутажакъман мен къолума. Ким гелсе де шогъар жавап мен бережекмен, шо документ сиз берген, мендеги документлеге де гёре. Шону этейик, ахырына чыгъайыкъ, гелеген йылгъа шуну башлайгъан кюй этмесек, биз шуну къойсакъ, шу къала. Рази бусагъыз, 13-юнде сагьат 9-гъа. Сагьат этилген олар. Бары да кагъызлар. Я, жетип бола, бир язмагъан. Гьали барып гелген, гьали барып гелген. Гьали барып гелген, эй, барып гелген, кагъыз язмагъан. Шонда 13-юнде сагьат 9-да жыйылмагъа разимисиз? Рази бусагъыз, имамгъа да айтма герек, къади де, къади айтсын межитде. Понедельник, 13-юнде бары да халкъ шонда жыйыла барабыз. Шогъар рази бусагъыз, голосованиеге саламан. Шуну булан битдиребиз. Гелгенигиз саялы баракалла, кёп сав болугъуз. 13-юнде сагьат 9-да шонда ёлугъабыз. Хан кёпюрню ари ягъында. Заправка бар ерде. Шондан тербенебиз. Всё.